meil oli ka kontsert, me olime Kiltsis, meid kutsuti jahimeest kokkutulekule kolmanda päeva hommikule. See oli antropoloogiliselt huvitav. Väga antropoloogiliselt pilt. Väga huvitav kogemus oli. See hommikune. Me ei osanud arvata, no me mõtlesime, et, no, et jahimeeste kokkutulekule kutsutakse. No, teate, nii palju siireid inimesi ma pole ammu näinud. Ja seda küll. Ei, no, ma mõtlesin, et no, meid kutsutakse jahimeeste kokkutulekule. No, mingi mitu sada tüüpi, eks ole, püssidega. Kurat, see oli jahimeeste kokkutulek. Kiltsi lennuväljal oli 5000 inimest. Saad aru, terve lennuväli oli ehitatud telklinnakuks. Terve see lennurada, terves pikkuses, kõik. Poed, kõrtsid, jahimehed. Ja paljudel nende naised. Mis päästis paljud jahimehed ilmselt? See oli uskuvatu. Jah, see siirus, vaata see kolmanda päeva hommik, see ei ole lihtne hetk. See ei ole lihtne hetk. Ma kuulsin siiralt, et kolm meest arutasid, et hommikul, no enne kontsertitel, ei saa enam vist peale võtta ja politseile vahele. Ma ei ütelnud neile seda, et kui sul on plaan näiteks rooli minna juuades peaks, mitte mingit vahet ei ole, kindlasti võtta peale, mingit vahet ei ole. Ma loodan, et ta seda ei teinud muidugi, aga seal oli igasugu erinevaid siireid momente. Oli neid, kes olid siiralt lootsid, et äkki varsti läheb paremaks. Mm-hmm. Siis oli neid siiralt lootsid, et äkki ei lähe enam halvemaks. Siis oli neid, kes olid siiralt teinedest leidnud ja lootsid, et nii jääbki. Jah, see on nahkade ja topiste vahel. Ja siis oli neid siiralt pahaseid naisi oma lastega, kes otsisid nagu, et siiralt, et ma leian oma mehe seekord enne ja, lõunat. Jah, jälle jäin uskuma. 15 aastat käin taga koos sind. Ja kurat iga kord ta ütleb mulle, et sa leiad mind kolmanda päeva hommikul. Jälle ei leidu. Ja muidugi oli ka juba neid inimesi, kelle tervis oli ammu tuksis, need olid väga heas tervises. Neid oli hästi palju. Väga tore kontsert oli tegelikult. Uskuvatu, et noh, kell 11. Me räägime, laulame me laulu, ma räägin, mis ennem toimus. Pärast. See oli selle pärast, et see oli tohutu suur kontsert telk, kus katkematult kostis selline vile, nagu siis, kui no, see mikrofon on läinud vilistama. Katkematult. Kõrvu lukustab. Inimesed olid, kes valulise, kes vähem valulise näoga ootasid ja kannatasid. See oli humor. Ma käisin seal natuke ringi. Lavalistus, kamp umbes 10-12 seest jõrmi meest. Jahimehe kaabudelt peas kõik. Jahimehe riiesti kaabud peas, kus see tõsiselt võetavad jahimehed istusid. Ja käib vile. Ja pidev vile. Alguses nagu, noh, et nii peabki olema. Vist ei pea. Keegi nagu ei paista ka midagi tegevat väga. Vile kestab. Ma läksin sealt välja, vile ikka kestab. 12 jahimehest istud laval. Ikka istuvad. Kõik on ühe koha peal. Nagu mingisugune sürrealistlik film. Jube naljakas on endal juba. Ja siis lõpuks vile tegi mingisuguse alede, siukse jäi vait. See kõik kestis 10 minutit. 10 minutit. Mehed, siis seal saalis oli, noh, seal telgis suur see inimesed, vile kestis, kõik kannatasid. Ja siis jooksis meie juurde see korraldaja üle näost iginesega vaevatud olemisega ütles, et täitsa lõpp, et me kõik juhtmed tõmbasime tagant ära ja kõik lülitsime välja, lõpuks tõmbasime generaatorid, kõik välja, vaid paar ka, kõik lukku, kõik põmm, kohvimäsik, kõik. Ja vile ei kesta. Siis Peeter jagas, et see tuleb siit poolt. Ja siis, noh, aga ei hakkanud ütlema ka. Ja siis vennad lähevad ka selle eli poole ja külm kapi taha oli kukkunud ruupor. Oma nupu peal oli kukkunud lihtsalt. Jah. Ja, nii. Aga need vennad istuvad seal. Ja siis tuli välja, et noh, kui mikrid ikka istuvad, noh, nüüd juba ilma vileta. Ja siis tuli välja, et noh, kui kõik jälle mikrid ja kõik need taha ühendati, kenekad mäng, tõmmati, noh, pidu jälle käima nii-öelda. Siis tuli välja, et need olid, kolmanda päeva hommikul oli looma häälte tegemise võistlus. No, saad aru, sokku häält, kuidas kutsuda põdra pulli. Ja need olid finalistid, need, kes neid hääli tegid.
nende no ees istus žürii seljaga, nagu teate see lauluvõistluse Voice, eks ole. See... Ja siis vennad tegid praktiliselt tund aega, 12 venda tegid kohutavaid hääli. Möögisid, ähkisid. Ja. See vile oli neile trendi. Ja tegid... No selliseid hääli nagu põdra pulli kutsukse. Ja siis no, nad said indeid iga ja lõpuks nad olid saakalik. Või mitte saakalik, ühääni häält. Ma ei tea, mis kuradi pärast Eesti jahimes peab ühääni häält tegema. Ja siis nad tegid ja võistlesid igas. Ja siis nad pärast said auhindaga. Ja see oli nagu meie kontserti soojendus siis. Tu sugu ühest kaugest ajast terje, Malle, Merje. Sa vist ei öeldki nime, ma see sama Toomas, kes su juurde roomas naine, koomas, kaine. No pole oluline, enne restorani laval silmis laige kaval aamoil, eftuur, jutloil, tervitus nimeline. See, kes laulab söögiks, hiljem ühis köögis sulle, ainult hullem romansi imemine. Õues kohisevad puud sulle tere hommikud, sa ei suudelnudki kuud, hoopis mingit muusikud. Värvi koorub vanni toas, paari pukist lilla kints, august alla kraani joas, voolas lootus leida prints. Meil on sama maitse, pole sinu maitse mina ja ka sina. Ei ole taevaline, vahel linnas näeme, vestlemagi jääme teemad. Jõngsed teevad, naeratus vaevaline. Õues kohisevad puud sulle tere hommikud, sa ei suudelnudki kuud, hoopis mingit muusikud. Värvi koorub vanni toas, paari pukist lilla kints, august alla kraani hoas, poolus lootus leida prints. Sa ei olnud mingi pitch, lihtsalt mina olin lits. Õues kohisevad puud sulle tere hommikud, sa ei suudelnudki kuud, hoopis mingit muusikud. Värvi koorub vanni toas, paari pukist lilla kints, august alla kraani hoas, poolas lootus leida prints. Õues kohisevad puud sulle tere hommikud, sa ei suudelnudki kuud, hoopis mingit muusikud. Värvi koorub vanni toas, paari pukist lilla kints, august alla kraani hoas, poolas lootus leida prints.